إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Napueloi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao riko tu mennang alomongeng, kemudahan. "Wa la yuridu bikumul usra." Makkotopa naritu de napueloi, de napakkelori Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala lao riko tu mennang asukkarakeng. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Innad dina yusrun." Majeppu iyatu agamae malomoi. Gangkanna makkedai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Makkeda Puang Allah Ta'ala, degaga nataneki nafsan, seddimo tau, illa sangadinna wus'aha, di laleng ullena. Gangkanna narekko mattangngaki lao ri agamata, majeppu matajangngi manessa makkeda sininna iyawe gau-gau'e ri lalenna agamata, malomoi napapole sininna umma selleng. Pada-padanna misalnya sempajang naddioloi nasaba jenne, iyawe jenne'e de naessa sempajangnge narekko de to majjenne. Nekia, narekko de taulle majjenne, kita tidak bisa menyentuh air, maka kemudian nappalaloangngi agamata tette'ki massempajang, tennia nasaba jenne nekia tayammum. Dengan pelaksanaan yang lebih mudah dan lebih ringkas. Lalu kemudian massempajang siki. Narekko de taulle tettong tudakki, naseng Nabitta, "Faqa'idan." Maka duduklah jika tidak sanggup untuk berdiri. Narekko de taulle tudang, "Fa'ala jambin." Maka kemudian berbaringlah, lewuki massempajang. Lomona ri lalenna agamata. Makkedasi ri lalenna agamata ri tujunna puasae, wajib semuanya berpuasa. Nekia makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra." Narekko engkaki, ya, dalam perjalanan, yarega nato malasa, wedding diselle di esso-esso di saliwenna uleng Ramalang. Berkaitan dengan haji, makkeda aya'na makkutopa naritu haddese'na, "Man istata'a ilaihi sabila." Iyami nawajikiki haji narekko taulle pegau'i. Genne'i waramparatta dipake haji, makkotopa ritu makkulle watakkaleta untuk melaksanakan ibadah haji tersebut. Ri tujunna sekke'e, iyatommi nawajikiki sekke narekko genne'ni abbilangenna waramparatta, sudah cukup nisabnya, lalu kemudian narapini wettunna, sudah masuk haulnya. Di dalam pernikahan, ri tujunna abottingengnge, engka sewwa wettu iyaro sahaba'na Nabitta melo botting. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Iltamisu walau khataman min hadid." Sappano iya weddingnge muala sompa, namoni makkeda ciccing bessimi bawang. Carilah yang bisa engkau jadikan sebagai mahar, walaupun itu hanya berupa cincin besi. Bahkan dalam riwayat yang lain, dengan bacaan Al-Quran. Malomoi ri lalenna agamata, idi tommi sussaiwi aleta. Kemudian setelah itu berkaitan dengan kematian. Berkaitan dengan kematian, semua prosesi pelaksanaannya itu mudah dilaksanakan. Siare'mi baca, makkotopa naritu gau, itu kebanyakannya kembali kepada teknis, diasengnge teknis iya malomo ri seseta iyaro dipigau. Iya tommi naengka baca wettunna disempajangi. Makkotopa ritu wettunna dipasuru tomatoenna to makkeda, "Bismillahi wa ala millati Rasulillah," atau "ala sunnati Rasulillah." De gaga baca. De to gaga pabbanna dan sebagainya. Purasi dikuburu tomateta, apa ada kewajiban? Iyami narampe Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Istaghfiru li akhikum." Pada ello addampengang manengngi iyawe sulessuremmu. "Fa innahu al-ana, fa innahu yus'alu al-ana." Nasaba iya makkokkoe diakkutanaini. Maka mintalah kepada Allah agar Allah mengampuni dosanya dan mintalah kepada Allah at-tasbit, supaya dia dikokohkan, dikuatkan untuk menjawab pertanyaan. Adapun kemudian setelah itu tidak ada kewajiban. Makkeda anre tellumpenninna, anre pitumpenninna, anre 20-na, anre 40-na, anre 100-na. Narekko engka lolongengngi dallelena makkedaki tette'i tennia iyaro kewajiban ri sesena agamata. Sebab kalau itu kewajiban, maka itu adalah sesuatu yang akan memberatkan. De'to to makkeda iyapa napassalama'i Puang Allah Ta'ala to mateta narekko dipigau iyaro. Dan bukan kewajiban. Nasaba narekko to makkeda kewajiban, engkapa dallelena. Engkaga dallelena pole ri akorangnge? Degaga. Engkaga dallelena pole ri haddese'e? Degaga. Degaga dallelena majjello makkeda iyatu gau-gau'e, attampungengnge makkeda suatu kewajiban. Narekko to makkeda iyawe tangngana panritata sebagai ijtihad, naulle ro riolo sebagai husnuzon kepada mereka, karena begitu dekat masa dengan kejahiliaan, nasaba iyatu attampungengnge sebelum Islam sudah ada. Dan setelah masuknya Islam, dan begitu tabiat orang-orang kita terdahulu, makkeda de langsung napateddeng. Dekat masanya dengan kejahiliaan, di mana tradisi mattampung oleh orang-orang yang sebelum Islam, toriolota, itu mereka identik dengan menghadirkan sesajen dan membacakan mantra-mantra untuk kepada arwah leluhur. Begitu yang mereka lakukan. Maka narekko iyaro seddi tangngana panritata riolo, na engka nasellewi keyakinan, lalu kemudian kebiasaan-kebiasaan dengan yang kita anggap sekarang sebagai tradisi, maka narekko iyaro tangnga perelluni ditangnga pemeng makkokkoe. Nasaba siare-are tau nasussaiwi iyewe gau-gau'e. Tennia carita. Bahkan ini adalah fakta bahwa betapa banyak orang yang kemudian nasussai diasengnge attampungeng. Anre tellumpenninna, pitumpenninna, 20, 40, 100. Siare-are tau nalang inreng alena. Sesuatu yang bukan kewajiban. Sesuatu yang tidak berdosa jika dilakukan. Sesuatu yang tidak ditentukan keselamatannya si mayit apabila tidak dilakukan. Sebab jika itu adalah kewajiban, dena sininna to matewe, lalu kemudian meninggalkan ada keluarganya yang bisa lakukan itu. Deto na sininna tau naselewe to mate, lalu kemudian engka ri sesena wedding napapole riasengnge gau-gau yang disebutkan tadi. Maka ini narekko tangnga berarti perellu pemeng ditangnga. Sebab banyak kejadian yang seperti ini. Kemudian ditambah lagi, narekko iyaro akkattata mattampung, melo'mi makkare-are. Sebab ini tennia cerita, bahkan fakta, makkeda iyatu aggeresenna attampungengnge mega to de namaelo manrei. Atau hal-hal yang dibuat berkaitan dengan itu. Narekko melo'mi makkare-are mubazir, maka sesungguhnya agama Islam ini sangat membenci perbuatan yang seperti itu. Innal mubadzirina kanu ikhwana syayatin. Makkeda iyatu to makkare-are pada roanewi sibawa setangnge. Bersaudara dengan setan. Maka lisuni pemeng. Makkeda ternyata iyaro agamata narampe akorang, narampe haddese, agama malomo. Narekko engka sewwa-sewwa yang bertentangan dengan makkeda itu akan memasukkan kita ke dalam surga, mesti najello'i akorang yarega na haddese. Kalau ada hal yang kemudian bisa menjerumuskan kita kepada neraka, mesti najello'i nappesangkangi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'na yarega nappalettukeng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nekiya narekko iyaro tangnga, maka diasengnge rupa tau, siapapun dia sangadinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kullu qaulin yuqbalu wa yurad, bahwa setiap perkataan wedding diterima, wedding to ditolla sangadinna adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dipakarajai panritata, nekiya de nengka dipatarakkai gangkanna dipappada-padai adanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yarega adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullaha li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Allah menghendaki kepada kalian kemudahan, bukan kesulitan. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma ja'alallahu lakum fid dini min haraj." Majeppu Puang Allah Ta'ala de napancaji lao riko tu mennang asussangeng ri lalenna agamamu. Makkeda to Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma yuridullahu liyaj'ala alaikum fid dini min haraj." Majeppu Puang Allah Ta'ala, de nengka napueloi lao riko tu mennang asussangeng ri lalenna agamamu. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya iyatu agamata, de gaga atane-tanekeng, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, sangadinna weddingngi yarega bisa dilaksanakan oleh semua orang. Jika tidak, maka akan ada diberikan uzur-uzur di dalam agama ini. Narimakkuannanaritu, narekko engka tasedding ri seseta masussa ri tujunna agamata, masussa dipapole, iyatu alisungenna mamulanna nasaba abongngoreng, kejahilan, kebodohan, ketidaktahuan terhadap agama ini. Anu malomo ditiwi masussa nasaba degaga paddissengetta ri tujunna iyawe gau-gau'e. Kemudian yang kedua adalah hawa nafsu. Dissenni makkeda ini wajib, harus kita lakukan, ini haram, harus kita tinggalkan, akan tetapi masussa seddi dipapole nasaba hawa nafsu. Sedangkan innan nafsa la ammaratum bisu. Naiya oba'na abongorengnge iyanaritu magguruki. Dan lalu kemudian obat daripada nafsu ini adalah menghadirkan khasyah, takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamuare napassalamaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pole ri sininna gau-gau'e iya weddingnge patatteppaki ri tujunna appadduangengnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkotopa naritu pole ri gau-gau iya de'e nengka napparentangngi, makkotopa naritu nappagguruangngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Parellu marisseng ri seseta makkeda iyatu Puang Allah Ta'ala alenami melo disompa. Makkotopa naritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala de nappalaloangngi sininna assompangengnge, sangadinna sicoco'i, situru'i sibawa iya pura napaturungnge, iyanaritu Akorang nennia haddese'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.